Assalamualaikum and salam sejahtera. So we're going to our lecture for today which is uh, lecture 7 hand lay up and also spray lay up. So this is the second last uh, lecture from me ya. Eh. So for the introduction hand lay up and spray lay, uh, spray up is both an open mold method. So this is the key point which is the open mold method hand it up and spray it up so the this process is to manufa uh, manufacture composite product so for the hand it up and spray it up is to manufacture composite product it is most conventional process in composite industry so this process involve single sided low cost tooling where resin and reinforcement are applied on the mold surface by an operator which is apply or spray by means of an atomizer which is spray lap. So untuk proses uh, open mold ni dia gabungkan terus resin dan juga reinforcement. Reinforcement untuk produce composite punya produk So deposit uh, layer identified with roller. Maksudnya bila dia dah apply uh, first layer resin and the second layer is reinforcement dan kemudiannya dia apply densified maksudnya dia dikenakan dengan roller dia kenakan roller atas composite dan juga uh, kamu punya reinforcement dan resin yang mau jadi so this process is not typically perform under the influence of heat and pressure it is simple equipment and tooling can be employed maksudnya dia tak menggunakan pun uh, external sources like uh, heat or pressure lah. So, dia hanya menggunakan, dia apply force saja. So, process of curing can be done at room temperature or moderately at high temperature in an oven. Or, ya, dia kebiasa aja dia disejuk bekukan di luar lah, di room temperature only. Jarang berlaku yang nak dimasukkan dalam oven, kecuali at a certain temperature and certain application only. So, however, the nature of hand lay up or spray up process will lead to inconsistency of fiber orientation. So, kat sini pun dia dah beritahu dia punya disadvantage of this method. So, catalyst and accelerator are used. So, the function of catalyst is substance added to gel, coat or resin to initiate the curing process. Maksudnya dia nak mempercepatkan curing punya proses. Accelerator is a compound added to speed up the action of catalyst in a resin mix. Accelerator ni ialah dia nak mempercepatkan lagi proses uh, catalyst tu. So catalyst ni dia tambahkan untuk meningkatkan to apa nak proses curing punya proses. So accelerator pula ditambah untuk mempercepatkan lagi Uh, curing process so this is the common raw material used for the hand lay up or spray up process, the matrix uh, we use epoxy, polyester polyvinyl ester, phenolic and saturated polyester normally yang menggunakan uh, ini adalah thermoset punya uh, material lah matrix So, matrix ni kamu punya main kamu dipanggil a uh, matrix ataupun kamu punya polymer. Dan punya, dan pula reinforcement ni adalah bahan tambah reinforcement penguat. Dalam bahasa Melayunya adalah penguat. Ini sebagai bahan tambah Penambah lah, penambah perisalah. Dia nak kuatkan. Sebab tu dia dipanggil composite material. So, antara material uh, reinforcement yang digunakan adalah glass fiber, carbon fiber, natural plant fiber dan juga aramid fiber. So untuk proses hand lay up, all the fiber are in the form of unidirectional mat, bidirectional which is woven mat, stitch into a fabric form, mat of randomly oriented fiber. Ni kalau untuk hand lay up. Kalau untuk spray up, all these fiber are in form of chopped short fiber, flex and particle filler. Maksudnya yang membezakan hand lay up dia continuous punya fiber continuous reinforcement uh, kalau untuk spray up dia, dia jenis serbuk particulate short fiber yang pendek-pendek lah dia bukan long fiber so kena kena tahu lah kalau macam Okay, proses apa yang sesuai untuk kalau kata kita ada reinforcement kita adalah short fiber particulate powder so proses apa yang sesuai digunakan untuk open mold So from this you know that the suitable process can be used is spray up. So this is the release gel which is silicon, polyvinyl alcohol, fluorocarbon, wax, mineral oil. And for the release film is porous or perforated film, non perforated film and the gel coat is polyester, mineral filler, clay and carbonate and also pigment. So this is the principal uh, processing principles which is uh, low surface tension polymer such as teflon are usually made uh, to make release film. Maksudnya uh, surface polymer teflon kebiasaannya digunakan untuk uh, memudahkan lah. kata dia nak mudahkan kan kita letak macam satu mol. Ini adalah satu mol. Lagi kita tengok the whole process. So, sebelum kita letak resin kita, kita akan letak satu jenis uh, macam ni lah. Satu lapisan lah gel coat untuk memudahkan nak buang daripada mold. Sebab nanti kan kita tekan dengan roller apa semua tu. So, biasanya dia pakai teflon. So, a gel coat is applied to mold then is allowed to reach gel or partially cure before adding a lamination with reinforcement and resin. Nah, sebelum dia nak letak benda ni, dia nak letak kita nak letak kita punya produk, kita letakkan dulu gel coat uh, atas ni, atas mold ni. Kita coatkan dia dulu untuk memudahkan kita nak tarik keluar daripada mold. So, ensure that reinforcing fiber are properly wetted with by the resin so that the materials are in solid mass. Maksudnya, kita kena pastikan yang reinforcement tu memang masuk ataupun dia mix together with the resin. Okay, and then the trimming is usually required at the edge of the material by using hand trimming tools. Maksudnya selepas kita dah cure, kita dah cabut buang, kita memerlukan proses trimming. Ini masih lagi dia punya processing principle lah. So the mold can be in female or male mold. Female shape are used for fiberglass board. Machine cover or housing the vacuum bag is used to compact the bag of uh, the bag of prepreg and to aid in the removal of volatiles that may be produced during the curing process okay so this is uh, tadi kita tengok dia punya principle and then we continue with the condition first of course the Temperature, kalau macam yang awal-awal dulu saya katakan Kalau guna uh, thermoset Okay, thermoset Temperature main peranan tak? Pressure, sama juga Any kind of the process, temperature is the main Main, main Main factor Thermoset, bila dia kena panas, apa dia akan jadi Thermoplastic, bila dia kena panas, apa dia akan jadi So, firstly kita akan tengok dia punya temperature surrounding temperature also sebab kita nak sejukkan dalam room punya temperature kalau dalam bilik aircon of course still room temperature tapi temperature dia rendah bila temperature rendah maybe dia akan melambatkan proses curing so processing condition laminates are left to cure under standard atmospheric condition ya dia punya condition dia dikurkan bawah atmospheric cure can be accelerated by applying heat. Maksudnya dia boleh dipanas. Dia boleh dibekukan, disejuk bekukan ataupun dikiorkan by applying heat. Heat, sorry. So, kalau temu plastik, kamu gunakan heat. Of course, dia lagi cair. Sebab kamu guna benda ni, kamu guna polyester which is thermoset. Bila kena panas, dia lagi sejuk. So, the curing of resin can take 2 to 4 hours depending on the resin formulation. So of course pressure kita nak tekan kita punya mold uh, kita punya resin dan juga reinforcement masuk ke dalam resin. So using hand pressure brush or roller I use to remove and trap air as well as to ensure good fiber wetting. Ah uh, fiber wetting. Okay, so for the first process kita akan tengok hand lay up. So for the introduction, hand lay up is a manual and traditional process. which is sampai sekarang ni pun memang masih lagi digunakan hand lay up. Mostly untuk nak buat boat fiber apa semua tu masih lagi menggunakan kaedah hand lay up. So it used for large bulky structure and complex part. Hand lay up process are mainly used in a composite turbine blades and other structure but the method are limited to the volume production and part inconsistency consistency and motivate the researcher into other mode of manufacturing maksudnya dia tak konsisten sebab kalau complex complex uh, shape ataupun complex part contoh kalau kata okey boot kamu nak buat boot lah ha okey ini simple mungkin senang tapi at the certain part bukannya boot petak kalau buat even buat petak sekalipun dekat setiap angle ataupun bucu tak akan sama sebab kamu hanya menggunakan hand pressure bila guna hand pressure of course kamu boleh sekatakan tak dari awal sini okey contoh kamu nak buat bot panjangnya 1 meter 1 meter okey kalau anda kata bot 1 meter sampai sekerat ni kamu letih tak tak payah kata, kata Sekarang lah Suku pun Kamu nak roller tu Adakah kamu boleh konsistenkan Ketebalan uh, Resin Ketebalan kamu punya tu lah So dekat situ yang dipanggil Inconsistency and motivate Maksudnya bila Ada setengah tempat tebal Ada setengah tempat nipis Setengah tebal Kalau senang nampak Paling mudah nampak Kamu apply cat Cat dekat dinding besar Tengok ada tak? Sama tak sekata? Ha, macam tu lah. Dia punya proses dia tu. Sama juga macam, ok, plaster dinding, batal apa semua. Ok, kamu nak apply cat. Ha, yang tu, proses dia sama juga. Pakai roller, resin, apply resin, apa, -apa macam tu. Ok, tu yang dipanggil hand lay up. So, yang ni yang dipanggil hand lay up. Ini adalah mold. Dua ni, yang paling dalam ni adalah mold. Ini release sheet macam uh, yang saya kata, yang baik saya kata tadi yang ada yang guna teflon untuk memudahkan nak tarik keluar. So yang tengah ni adalah fiber mat dan resin di luar sekali. Bila kita tuang, kita apply roller kat sini. Kita tekan sampai lah. Okey, dekat sini yang dikatakan inconsistency tu. Ya, okay, sebab kamu pakai hanyalah manual layout. Contoh ah. Simple process. So this is the mechanism resin kita campur dengan uh, kita letak mula kita letak release gel. Lepas tu kita masukkan, kita letak, kita apply uh, fiber ataupun reinforcement and then kemudian baru kita tuang resin. Lepas tuang resin barulah kita roll. So, release gel is spray on the mold process. Ya, yeah. ni first step. First, kita uh, spray release gel. And then, thin plastic sheet is placed on the mold surface and followed by reinforcement mat. Plastic sheet ni, dia nak mudahkan lagi untuk tarik buang teflon tadi tu. So, and then kita masukkan reinforcement mat ataupun fiber. So the resin is poured on the surface of mat and spread with the help of brush. Either brush or roller. So third step, lepas dia masuk uh, ini baru dia masuk, baru kita tuang resin. So second layer of mat is placed and roller is used to remove air trap. Maksudnya selepas so uh, dibuat sandwich first uh, gel coat and then diletak satu fiberglass Ya, ni gelcoat, letak satu fiberglass. And then kita tuang punya a uh, epoxy resin. Kemudian dia masukkan satu lapis lagi mat. Kemudian barulah dia roll. Tak kisah, yang ni ada tak ada pun sama aja. Dia cuma ni nak kuatkan lagi. So the apply uh, apply roll ni nak kegunaannya adalah to remove air trap. So placing another plastic sheet on the polymer when cure the finished product is removed. Dah cure, semua dah cure. kita dah, kita dah apply 3-4 layer. Barulah kita remove. Dah cure, baru kita remove daripada mold. So, advantage of hand lay up is a simple principle. Low cost tooling. Wide choice of supplier and material type. High fiber content and longer fiber than spray up. Sebab apa? Spray up, dia menggunakan short fiber. So it can control part variation. Part, variation ni maksudnya kamu nak letak layer apa dulu pun tak apa. Nak letak. Okay, tapi first uh, gel coat tu lah kena letak dulu lah sebab nak mudahkan uh, nak tarik buang tu lah. And then kamu nak letak, okay, tiga layer. Katakan nak buh tiga layer dulu fiber mat. Okay, lepas tu baru kamu tuang epoxy. Uh, itu yang dipanggil uh, variation of the part. So typical glass fiber volume is 50% with spray up but 20%, 25% with hand lay up. Maksudnya untuk hand lay up dia lagi banyak fiber yang boleh digunakan. But for the disadvantage of this uh, process is laminate quality are very dependent on the skill of laminator. Yang ni yang saya cakap tadi uh, kalau kata skill operator tu sendiri yang penting. Kalau dia boleh kekalkan dia punya konsisten, maksudnya produk and produk dia mesti cantik. So, the resin needs to be less viscous so that it can be easily works by hand. Maksudnya, kalau terlalu likat, kamu nak uh, tekan masuk dalam fiber mat agak susah. So, kena pastikan resin kamu adalah kurang pekat, less viscous. Health and safety consideration of resin vapor from low molecular weight monomer can be harmful and low viscosity monomer are more easy to penetrate uh, through clothing. Maksudnya, PPE wajib pakai. Sebab, uh, resin bila dia panas, dia menghasilkan, bila dia nak cure, dia akan menghasilkan panas. Bila panas tu yang kita boleh hidu dan sometimes bila kena skin, boleh uh, sakit lah. Okay. So, untuk troubleshooting ataupun masalah yang berlaku apabila satu masalah berlaku untuk hands, uh, hand, uh, layout ni, dia ada troubleshoot. Resin mixing, laminate resin, uh, resin content and laminate quality are very dependent on the skill of laminator. Maksudnya, yang tadi lah. Operator tu lah, skill operator tu sendiri. Low resin content laminates cannot usually be achieved without the incorporation of excessive quantity of white ini ya buat tadi sebab tu kamu kena tekan dengan uh, roller. So kompeten, uh, contamination of material bila kamu nak produce satu barang yang besar, benda yang besar macam boat ke apa semua. So contaminate tu boleh berlaku sebab kamu tengah duk apply belas ini. Kemudian belas sana dah terdedah. Tu yang dimasukkan dengan contamination of material, shifting of material before resin let. Ini sama juga kalau nak produce the big product of samples. Soaking of fiber and resin sequence problem. Yang ni biasanya kalau berlaku dia dah cure. Dia tak sempat nak uh, penetrate lagi dia dah cure. Okay, next adalah spray up punya proses. So, spray up or chopping is suitable for making boats, Tanks Transportation components And tub Shower units In a large variety Of shape And size Ini yang tadi Kalau saya bagi contoh tadi Adalah Cat rumah Kamu pakai Roller Jadi pula Sama juga Kamu nak spray Basic uh, Same basic principles But different method To apply it So a job laminate Has good comfortability And is sometimes Faster than Hand lay up In molding complex shape operator dependent, the operator control thickness and consistency. Sama juga. Bila kamu pakai manual ni nak control dua benda ni cukup susah. So production volume per mole is low. So this is the mechanism sama juga kita apply release gel, polymer resin, uh, kemudian masukkan reinforcement barulah kita yang tadi kita tuang. Yang tadi kita tuang tuang, baru kita apply roller. Yang ni Uh, spray roller jalan, roller still ada, sama juga konsep dia, beza dia dekat sini je resin supply ni, yang tadi kita dalam bentuk contoh dalam bentuk mangkuk lah tertuang macam tu baru kita apply macam tu ya yeah. so spray release gel on mold surface sama juga apply a layer of catalyst resin and allow to cure or gel coat before reinforcement apply, maksudnya sama juga yang tadi tadi yang first tadi dia apply plastic sheet okey spray uh, pressurized resin and reinforcement which is the chop fiber using spray gun ini dia pakai chop fiber maksudnya yang dah halus maksudnya dia masuk dia gaul sekali dulu baru dia spray dekat atas mold So, roll over the spray material, curing at room or elevated temperature. Same process juga. Okay, yang ni adalah glass fiber dalam bentuk yang roving ataupun mat. Yang ni biasanya digunakan dalam untuk proses yang leap. Yang ni yang dipanggil chop fiber. Dia dah hancurkan. So, glass roving usually used for reinforcement which pass through spray gun and chop with chopper gun. Ini ya. So, resin reinforcement can be sprayed simultaneously or separate one after another. Ini ya. Kat sini-sini. Sini dia apply dulu roving. Roving material. Lepas tu dia sombong lagi. Dia pakai chop lagi. Bila dia masuk kat sini. Sini resin supply. Dia masuk kat sini. Ni. Uh, kamu punya reinforcement masuk leh ni. Sampai kat sini dia chop. Chop, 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 chop. Dia hancurkan uh, dalam yang bentuk panjang tu tadi. Benang tadi. say okay, tengok ah ni resin and accelerator resin and catalyst fiberglass roving dia masuk sekali terus maksudnya tiga ni masuk dalam satu mesin mesin ni masuklah satu mesin dia tu keluar Ah, ha, spray lah. Dia jadi spray lah. Kat dalam ni ada chopper pun semua tu. Kat sini lah yang dia gaul kat sini. So, ni chopper. Okay, tengok ni ah ni lah satu mesin ni ni chopper dia hancurkan roving punya fiberglass Okay, ni catalyst resin, accelerate resin dia masuk sekali, ada tiga, nanti akan keluar tiga bucu kat sini so ini kamu punya mold ya yeah. so advantage and disadvantage of uh, spray layup, high grade surface Low cost way of quickly depositing fiber and resin and low cost tooling Production of complex shape Maksudnya uh, Macam tadi nak complex shape Macam dekat bucu susah sikit kalau pakai handi up Tapi kalau untuk pakai spray lagi mudah Dia just spray je dekat situ So disadvantage Low specific strength structure Which usually do not belong on the end product Spray layup is being used to join backup structure to composite face, sheet on composite tools. Spray up has shorter fiber length than hand uh, layup, which is fiber length range from 25 to 75 mm only. The process offer a good surface finish on one side and a rough surface finish on the other side. Okay, for the troubleshooting uh, of the spray up, production volume per mole is low sama juga tadi dah beritahu. Gel and cure result from exothermic uh, chemical reaction. There is risk that resulting exothermic may be too great resulting in damage of molded part or mold. Exothermic maksudnya dia release heat exhaust. Dia mengeluarkan haba. So bila dia terlalu tinggi dia boleh merosakkan sesetengah molded part. So it produce part with less uniformity maksudnya. Uh, nak control dia tu. Dia tak uniform. Sebab kamu spray. Kadang kalau angin main kuat, terus melayang ke mana-mana halau. Ha, macam itulah. So, uh, spray up requires low molecular weight resin as the styrene emission can be high requiring tight health and safety control. Sama juga. Nak, yang ni, bila bermain dengan resin, epoxy apa semua ni, PPE is the first one. So, the laminate stand to be uh, resin rich and hands heavier. Maksudnya, sama juga macam tadi, bila terlalu pekat, terlalu densified, terlalu likat, dia susah nak guna. So, the properties, uh, differences between hand lay up and spray lay up. For hand lay up, it is minimal infrastructure need only brush and roller. Maksudnya, dia hanya menggunakan, hanya memerlukan dua benda ni saja. While, Spray right up, equip with spray gun, fiber chopping device, spraying machine, and also required compression. Kalau tak ada compression, macam mana dia nak tarik roving tu? So, processing step are simple untuk spray up. Dia memerlukan beberapa step. Time of curing depend on the type of polymer. Time of curing depend on the type of polymer. Sama juga untuk kedua-dua jenis. Okay, the contact molding method consists of applying this element successfully into a mold surface, release agent, sama juga, release agent, gel coat, gel coat, a layer of liquid thermoset resin, sama juga, thermoset resin, viscosity dia terlalu rendah, 0.3 to 0.4, uh, <coughs> viscosity punya, uh, PAS ni, dia punya viscosity punya unit, and um medium reactivity. Tapi yang ni, the use special resin of flower in the range 5 to 3 points at 25 degree. So, a layer of reinforcement which is glass, aramid, carbon, etc. Woven roving. So, dia, dia setiapkan roving tapi dia dipotong, chop. So, production limited to the manufacture of part with relatively simple shape that require only one face to have a smooth appearance. So, yang ni, lower uh, load-carrying parts like small boat, bus stop, etc. It is no part size limitation. So this is some kinds of the application that use hands uh, lay up and also spray up. Aircraft wings. The wings are produced of carbon reinforced epoxy by manual fiber molding followed by autoclave injection molding. You look. dia apply uh, secara manual dulu hand lay up ataupun spray lay up kemudian baru followed by injection molding so it is low weight high strength and high specific stiffness Okay, ni antara part-part yang dibuat menggunakan hand lay up ataupun spray up. Kat sini, tengok yang uh, bertanda biru ni. Okay, aircraft yang bukan body ya. Eh. So, and then, motorboat, it is made of glass reinforced polyester by spray up. This allow to produce a light boat with a very smooth surface. This process helps in better mechanical properties and good thermal resistance. Sini, dekat ah, bodi dia. Cushion tak lah, cushion get, uh, foam lah. Dia punya, bodi, boat. Dan juga, lastly adalah, car bonnet. Kat sini. Kalau tengok uh, kebanyakan spare-spare uh, spare part kereta dia dah tanya nak pakai PU ataupun fiber uh, glass uh, sorry fiber lah. Fiber biasanya lagi mahal tetapi dia senang pecah. Sebab dia senang pecah sebab dia terlalu kuat. Bila kuat dia brittle. Dia tak mai perfect lah. Perfect tu susah lah nak dapat. Nak dapat dia kerah, dia lembut, dia strength, dia tinggi, dia stiffness, dia tak tie. Okay. Tak ada. Payah nak ada. So, it is low weight and good corrosion resistant. Sebabnya, dia pakai plastik. So, uh, that's all for the hand up and also spray up processing technique. So, if you have any question, feel free to ask me within the office hour. Okay. So see you tomorrow for the last class which is trouble troubleshooting for plastic thermoplastic processing. Okay, thank you. Assalamualaikum and salam sejahtera.